Clic a clec. Clic a clec. Helo 'na! Dyma ni yn barod i symud mlaen ar y cardiau lelog. Mae yna ddau sain bach ar ôl o'r wyddor. Heddi, i ni'n mynd i edrych ar y ddau fach sydd ar ôl, ond cyn mynd ymlaen i'r cardiau, ydych chi'n cofio be mae o'n wneud? Mae e'n rhedeg. Pa sain? Rh. Da iawn chi. Be mae'r coesau bach yn gwneud? Coesau bach. Dwy goes yn cicio'n Ie, llawen. Dwedwch chi ie, llawen. Pa sain? Ll. Be mae e'n wneud? Chwerthin. Pa sain? Ch. Pwy yw hon? Beth yw hi? Cath! Cath! Ydych chi'n cofio'r tafod bach 'na'n dod allan? Ff! Cath! Da iawn chi. Pa sain? Cofiwch y tafod? Ff! Beth? Fan. Pa sain? F. Beth? J, jiráff, jiráff. Pa sain? J, chi'n hollol gywir. Ac un ar ôl, beth? Ie, bola. Pa sain? B, da iawn chi. Nawr i ni'n symud ymlaen. Y sain heddi ydy ng. Dwedwch ar fy ôl i. Ng. Ng. Ng, ng. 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 Sht, ng. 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 Bang! Pan 'y chi'n tynnu'r cracer mae'n mynd bang! Bang! Ng. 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 Bang! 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 A'r sain ydy ng. Ng. Da iawn chi. Ond i ni'n mynd yn syth i syllu ar y sêr. Dewch i ni weld. Nawr mae dau air gyda ni heddi. Un, dau. Dewch i ni wneud hwn gyda'n gilydd i ddechrau, gair bach cynta. F, y, fy, Y sain newydd, yng, ngŵr, ngŵr, fy ngŵr, fy ngŵr, fy ngŵr. Dyma fi, a dyma fy ngŵr. Eto, y gair bach yma, fy, fy, ngôl, ngôl, fy ngôl. Unwaith eto, fy ngôl, ngôl, fy ngôl. Saethu'r bêl i mewn i fy ngôl. Dwedwch chi e, fy ngôl. Da iawn chi. Ewn ni mlaen. I ni wedi wneud y sain yma o'r blaen. Ff. Ydych chi'n cofio? Ff, ff. Dwy ffon. Ff, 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 ffon. Ond dyma un arall sy'n gwneud yr un sain. Ff. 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 Ei phen. Ei phen. Ei phen. Da iawn chi. A dyma hi, ei phen. Ei phen hi. A dewch i ni gael syllu ar y sêr. Ei, mae Misus Jones yn dweud hwn wrthoch chi, ni'm wedi cyrraedd yma eto. Ei, ff, i, n. Ffin. Ei, ffin, ffin. Ei, ffin. Ei, ffin. Ei ffin yn pigo. Aw, aw, aw! A hithau nawr yn crio. Ei ffêl. Chi'n cofio'r acen gron sy'n wneud e'n hir? Dewch i ni roi cynnig arall arni. Ei ffêl. Ffêl. Ei ffêl. A dyma ni. Ei ffêl. Ei ffêl hi. Ei ffêl. Da iawn! Ac yna ymlaen yr awn. Ymlaen. A dewch i ni wneud y bysedd. Nawr te, gyda'r bysedd, iawn, newn ni'r rhan bach yna gynta. Fy, fy. Sawl bys sydd ei angen? Un bys, dau fys. Dewch i ni drial e. Rhowch gynnig arni. Fy, f, y. Oedd hwnna'n ddigon hawdd yn oed? Fy, f, y. Da iawn chi. Felly fe wnewn ni nhw ar wahân. Fy, unwaith eto, dau fys. F, y. Ngôl. Ngôl. Roedd angen tri fys fan'na yn oedd, oherwydd mae yna dri sain. Fy ngôl. Cicio'r bêl i fy ngôl. Dyma ni eto. Fy, fy, bysedd, f, y, ngwr, ngwr. A dyma fe, fi a fy ngŵr. Ei, dwedwch gyda fi, ei, da iawn, ei, ffin. Nawr te dewch i ni wneud ffin gyda'r bysedd. Ei, ff, e, n. Ei ffin. Un cynnig arall. Ei, nawr dyma bysedd yn sef tri bys. Ffin. Ff, e, n. Da iawn chi. Ei eto. Ei, ond bydd angen tri bys fan hyn. Ei, ff, el, ei ffêl. Ff, ydych chi'n barod? Ffêl, ei ffêl. Ff, e, l. Da iawn chi. A dyna ni, ni wedi mynd trwy'r rheina yn gyflym fel y gwynt. Hyfryd, da iawn chi, ardderchog, a fe welai chi tro nesa. Tan hynny, hwyl fawr, hwyl fawr.